Temaşayê Tanî Adirî, bernameyê ma dewe Pîlvengî gerek ma dewam o. Ma êr amê tîya, jo embaz mêsan keno wey, ma eskenê tîya ra pers bikere. Ho, merheba to rê. Merhaba, merhaba. Ma eskenê to bisnasne. Namê mi Welî yo. Welî. He. Senî wextî durumê mêsan senîn o, durumê engemî senîn o? Durumê mêsan esmer qe rind nîyo. Çirê emser rind nîyo? Ka esmer tim, yanî gegane jî rind vî ama esmer qe rind nîyo. Çike Hazîrane de, mesela sima gegane televîzyon de nîyadêne, Eleşkîrt de 20 Hazîrane de voro vorê. Voro vorê. Esmer Hazîrane de bî serd, mêşî rind nêvî. Yanî pêrsa bî şî. Bibo serd, îne rê rind nîyo. Tabî, serd qeytan rê mêse nêno, çike mêse vizika, yanî canê mêse çike bo. Wexto ke bî serd ne leyr kena jêdîna, ne kî sona çîçege ra hemgê ana. Hazîrane de bî serd, tam wexta hemgên kî tika Hazîran a. Hazîrane ke toa nêguretên, toa nêcena. Hetanî peynî çikê nêveceno werte. Mêsî çend aşm de engemîn virazenî? Mêsî hemgên virastene xo ra 20 roz a. 20 roz. 20 roz a, heya. Hata Hazîrane deşîne bena jêdîye. Leyr kena bena jêdîye. Hazîrane 20 û Temmuze 15îne hemgê ana. Uza ra tepîya hemgê qedîno, zu 20 roz a yanî. Ha, 20 roz hemgê virazena. 20 roz de hemgê virazena. Uza ra tepîya kî nîya îstirahat o yanî, toa çin o. Eka çî çin o. Oroşîna ra ya. Ha, tabî usar mart oroşîna ra endî. Eka çîkê nêvirazena, şina. Yok, endî nêgurênê ya, tekrar jû tever nêbena. Yanî nika bîla sebet ya. Tabî. Nika endî kesa xo ra wenê. O çi o kard, o 20 roze de hemgêno kard, ey wenê. Yanî eke çi viraz, ey wenê. Ey wenê ya. Heqî nêz esto. Ya îşte. 20 roz a. Rast a. Engemînê ku rind bi, yanî o ku heqî ma senî fam kenî? Hemgênê îtkay belkî sima zonenê na yetegê Muzir esto ya. Yetegê Muzir de 3000 çeşit çiçek esta. Ok mêse nîsena pa. Ok mêse şina, nîsena. Nîsena pa, yanî zove zonê ma hata 40 tene endemîk vame ma zonena. Yanî cayê qe çin o, endemîk dediğim, Türkçe karşılığı endemik dediğim, endemik bitki hiçbir yerde bulunmuyor yani. Yanî cayê qe çin o. Ha, çin o. O sadece îtka esto ya. Yetegê Muzir de. Dorê Muzir de esto. Ama 3000 çeşit çiçek esta. A mêse nîsena îşte o 3000 çeşit çiçek ra o zerrê ortê 20 roze de hemgê ana. Hemgê ana. Ya. Demek ki yanî 40, hemgê, 40 çiçek tîya têna estî. Endemîk. Engemî zî tîya zî daha rind o. Hemgêno heqîqî, wexto ke nîya fîşt hawa to bi koçike ra, zerrê qavî ra nîya fîşt hawa pa dar de beno. Dar de, yanî zaf yanî. Ha, ta pa dar de beno, yanî cêr nîya. Qe jûvin ra nêverdano nîya. Jê têle pa dar de beno. Ha, jê têle pa dar de beno. Jû kî mesela na murekebê qeleme esto ya. Ha, murekebê qeleme nîya hafîf, murekebê tükenmez dağıtmış wertî ke yanî. Wexto ke dağılmış bî nîya, jê sünger çut ko pa dağılmış bena. Ha, dağılmış bî seker tede ro. Wexto ke o murekeb hem top mend. Zey xo mend? Ha, hemgêno heqîqî yo. Heqîqî yo. Ma zî fam ke. Gama girot ma nêbikerê. Xêrcî mêsan ti tîya se kenî yanî? Zêde mêsan ne, ez emeklî yo ya. Îşte, he, emeklî ya. Yanî ez gurêne, ez gurêne, sağlık de gurêne, nika emeklî bîyo. Ti tîya manenî zimistan, amnan? Zimistan ez tika nêmanen. Çike domanê mi hona tenê ci ra sonê mektev. Ê şehir de manenê, mecbur o ez bi xanime rê lê dî de maneme. Ama omnon yeme îtka, îtka rîme. Amnon hem tîya rind hem zî şima rê zî wext derbaz beno, raşt a. Semedê vatişê to kê to amo, xatir bê şima. Miqateyê xo bê, çim weş bê. Sağ ol.